꼭 버럭 것터마 Berok norang nai tonggo kok borok kotoma YouTube channel paidi hingke tongte sengtini mohai sirungjana mohai je explain je sini langmao seng khoroksa omono jiske pung gotiwo je seng thupuro hayake imang koro hono hayake imango podre pod engmani omono ruksalai sengtini oko borok kotoma tei jeri thanglanyai tei seng saimanani tiki thanglanyai Khajan takho tei buksong sung horo thukro saka kasajang hairok ma tongo tai krama ka sinai khakrap saka kasawui nai singkele hama humu rohari me ke tongjak phaima hairok ma tongo kuno somoyo tai thuoi basawoi nijini bukhake saimani tongo basa sinan nei krak ngai basa miya ngai sinjirap jagoi sung tongma ke ma tongo tai sisana mo sungphuno sisai maya angngai sung hayake sigiri mahai hayake kiri mahai angngai sung odre pot wansok janani nango tai sung omono hono burasa sinsirap jagoro hono tai hayake sung imang koro woro hono baksa ke wansogo imang koro mane angkul mote sija paisiru tai anu sojana kia pangkrei tai baksa ke thupuru chiri khogi ma tongo khasigi ma tongo kudi ma tongo kintu bini je deher bini sakna ke kono lori jori se maya rok ngoi rok tongo tai bini bukhang ka lori serong nya ma tongo basa nya ma tongo tai bongga krak ma ke rokoja tai bini bukhani mote bini je deher lori mete daktarok abono no sauje obo kono kirna krei abo joto borono ongo ni saw abangka sleep paralysis sangne sajago hade hinge takok tai bokok song sing omono rok salaye sini je kokbro kothmawo sing kaham keno busilanyani digi thangnanyai baksa hangke thupuru koksawo tai baksa hangke thupuru korowo tai baksa hangke thupuru sinjirap jangma hayengei tai baksa hangke imango kusuma sakaroni kalai adumsa phor sake basairok ruphayo tai baksa hangke yathero bokho jangma hayengei nai krakma angai basai merok sung nugo tai baksa hangke imang polar pola nugunyai belai muktri kutugo thangai bo imang polar pora kaya sija panyani nango baksa hangke imangono saimani tongo je angmo imango hananyai tai abo tamo angmaklai hingka tahuk tai buksong sung thupuno sini brand thuya hanjago tai sini brand nangkha basana rok musungjago je nini samung odek modek khlaibe yakajak abono khlainyani rok ni wansogoi sung thujago tai aboni bagai dati aika hangke dati no basana rok ni sung wansogoi nai sung thujago tai samung rok no wansogoi babiwoi sung thunani nango tai aboni bagai no sung je kono je wansogoi thupuno sini deher se mukri thangpuno tai sini brand hangke thuya tai a brand no sung no obahike wansogrini basarnani hayake podre podke sung je nukmani je kisemisa samung khalai phaijak tai ode mode ke yakajak khana phunga kyang tam khalanyai aba hairok wansogoi je thumani abono imang rogo nugu hwnanyai sajago khajani takukte bukchong sung o je thuinai imang rogo podre podkhang nugu je daktar samana abo borok sawo obo kunu kirna krei tai borok search khainei borok sauje obongka nini je brand no wansomasi abo kunu imang koroya tai abo nongkunu kirna krei nang hanya hai kahamke sisawoi yang naharai kahamke light butharai thudi hininai sawo tai abo kunu nini je mokol
kaham ke mukumui thum kaham ke belano kaham tai light obo tharui andar khenawui nini kuno wansokmani tai cinta rokno nung babiyawi nung aram khe thokang keno muktrui thangui tai kaham ongnai hininai sajago khajang tahu tei buhuk chong chungo kothoma no nuguinai ang saimano obono chwng swrungjanai mankha chwng je sinjirabjago humarok je imang koro humarok je imang ma biru humarok je imango kuchungma sagaroni klai horsa khe sundrui basamarok tai nini je khaglap sakao sinjirabjak tongmarok tai sambilirok haike numarok abo wngkha sini bokrok thuya chwng thupuno tai abono chwng kuno update wansukdi tai thupuro kaham ke bisinarok ঠিক ঠাক khalaibaidi tai nung thupuro je kaham wansogini aram khe kobangrok ঠিক khlaiui thui mangkangke belano kaham hwnai je science rogobo okokno sajago tai khajang tahu tei bo norok ano kothoma no khanaui norok busi khana je phungai kano norok khasikdi tai thupuro hungke kaham kano thudi tai sini brain no asuk thupuro puno relax khlaiui thui mangkangke chwng belano kaham tai chwng sini phola uriui tongo abahira wansogyaui chwng kaham keno muktrui nisinta khe thokangke belano sanai tai obahini science obo bujukjago je thumarok aborok kusuya abono nini bukhasi nini brain si tai nung kaham keno wansogui thuimano nisinto abo kuno imang koraya kuno abo kaisa butunya abo chwng wansogui thuimangke belano kaham tinini baga asungno siteng no jodan kaham tongdi tai like comment share tai subscribe bell icon khe tabari takhote buhuk chong jotono hambai khulumbai.